Ffion Davies ydw i ac mi rydw i yn actores, yn gyflwynydd ac yn gyfarwyddwr o bryd y gilydd. Ar hyn o bryd, dw i yn recordio'r rhaglen radio, achos mae hynny yn dod i'n rhannu bob un o hyn. A dw i wedi bod yn dewis heddiw y 600 y byddwn ni yn i chwarae yn fy angladd. Felly mae hwnna wedi bod yn brofiad diddorol iawn, iawn, dweud y gwir, ond yn lot fawr o hwyl. Mi oedd hi'n fraint anhygoel pan gesi'r gwahoddiad i wneud hwn, a nes i ddim meddwl am eiliad cyn deud ia. Yn gyffredinol, dwi yn berson eitha anturus. Dwi yn licio sialens. Rhowch sialens i fi, ac mi wna'i yngora i ddod dros y sialens. Felly, dwi yn edrych ymlaen yn aruthrol ar gyfer y sialens hynod sydd o'n blaen â ni. Dwi'm yn gwybod beth ysgol, a dwi'n licio fo fel yna, dweud gwir. Mae well gen i bod gen i ddim clem beth sy'n ymlaen ni. Mynd i mewn i'r peth yn ddall, ond efo gwen ar yngwynab ac efo yr agwedd gywir, dwi'n meddwl. Mae hynna'n mynd i fod o help, dwi'n gobeithio. Mae cronfelen yn rhywbeth sydd yn agos at ynghalon ni, achos dwi'n cofio Elen Meirion. Oedden ni'n y coleg yr un pryd, a mi roedd Elen yn berson hynod iawn, iawn, iawn. Fel ei brawd, mi roedd hi'n anwyl iawn, iawn, a gwen anhygoel ar ei gwyneb hi drwy'r amser. A pan glywis i am farwolaeth Elen, mi nath o yn haro fi. Ac mae gwybod faint o gysur mae Rhys a'r teulu wedi gael o wybod bod Elen wedi helpu pobl eraill. Dwi'n gwybod yn rhywbeth anferth. Ac o bod hynny, pan geisio'r gwahoddiad, o'r rhaid i mi fod yn rhan o bethau. A dwi'n meddwl bod y ffaith y bydd yr gylchdaeth yma yn ysgogi bobl i siarad am roi organa yn mynd i fod yn bwysig hynod. Achos fel da ni'n gwybod, mae'r system yn newid ym mis Rhagfyr. A dwi'n gobeithio wneud pawb ddechrau darllen a gwybod be ydi o i optio mewn neu optio allan. A gwneud y penderfyniad cywir, achos mae'r ystadegau yn ddychrynllyd faint sydd yn colli bywydau, a bod yr organau yna ddim ar gael. Felly mae hwn yn achos hynod iawn.